Purno Bhikkhu Sangho uposthit oye. Tar pore hocche bohut ei prologgoto Ranjan Mala biline hobor ami, amar upasika. Silunge do amaro hudumoyo oi. Tar giyati, bondhu bandhob, itto hudummo adame paralle, bekkune tumi iyot upasok, upasika ecche thubeyo. Ei tar hi hoide, ami sebonge, ami hoide sotgoti, ei tar judi punyor hiju homi thai, by chance judi te jibon japon gorode, idu baji thakke, asa gori tar poripunno punyo, se punyo loi hi hoide tar already onatto sotgoti oye bidine ami bichchej guribong. Judi hono onoton theleyo, bekkunor tomattun, tar por olode iyot jidukkun nahi bhikkhu songho ami agi, bekkunottun icche amar monot iyan ekkan iye thebo je ami jettoman punyo sonchoy guribong, sroddha ba dan, sil, bhabona through-di, se punyogan ta nange onumodon guri, te jahate sotgoti oi, suk santi oi, suk santi oi. Aro judi iye ole men, ami do soboneyo di hono sola. Bile amar umuge ama idu jonmo oyegi, sanyo no degi na, Changmaune age do sanyo. Jehetu punorjonmo, jonmo jonmantor sini bichchej guri. Tar judi sotgoti oi, sorgobas one oi, sorgo debota oi, honotte judi thaide oi, nirban lab gorede oi, siyan olode oti oti bhalo. Ar no oleyo ama sidu hoito hono jono idu punorjonmo oi, suputro, sukonya oi jonmo one oi, gome dale guri ene ama idu aro jador dhormor batti jale pare parapang. Sen asa guri. Mui do jai hok, iduor manuj oleyo, icche dirgo 2000-ottun 2025 icche, 25 bojor song, hi hoide mui Korea idu agongoi. Korea idu agongoi hinettei, obosso mui 91-ot probojje. Se agedi 85-t probojje oye, 91-ot probojje onei sittun dhurinei agong ebong. Idu 2000 song tele main, 10 bojor Indiat doccho. Te sittun 25 bojor judi mui Koreat thangoi di oi, mui India bhante noi, mui Korean bhante oyong seni mone gorong. Senottei hoito ajkal tumi bohude ei social media, internet, Facebook, Instagram ba YouTube-ot hoito mor photo ba iyot degi paro activity mile je hor. Sei through di sele bain hoito mui idu Theravada bhantettun mui Korea bhanter jibon japon besi guri gorong. Siyan hodo ola ekkan iye oi, hi mui idu ene dress bodolongi, sidu gele dress bodolongoi. Jei dejot jenne poribesh se onusare mottun hi hoide ta porer senne gora porer senne oi. Senotte hodo ola idu ele ikkine jehetu dangor oyongi, boyose uoi dangor oyongi, siyan ekkan birat burden feel oi to. Aro edo dole dole hoda batta hoi janon bhante. Jai hok, ai je toma idu hoi ekkan hoda mui ja mor obiggota age, toma idu hoi ekkan hoda duri tuli parim, besi somoyan iye no guri, no guri. Tumi do ene ajkal besibage bohude je smartphone bebohar gurinei o, phone odi, internet odi o, bibhinno dhoronor social media-ttuno ami hi hoide connection oi, dhormo hoda suni ba degi, sannye gurinei bohut hobor pei. Hintu practically ami ei uposthit onei oi dhormor punyor ongso grohon gorana, sunana, dhormo srobon gorana, siyen olode sangadik bepar, sangadik bepar. Ama idu janye nahi tradition age, ecche, ei je hi hobong, saptahik kriya guri di, saptahik kriya guri dile songho dan guri di, songho danot hi hoide osto poriskar dan guri di, te abar hi hoide jennai 1 tarik, 2 tarik ama iyot kothin sibor dan obo, kothin sibor dan guri. Bibhinno dhoronor amar hodokkani olode hi hoide punyo sonchoy guribar senne ekkan hi hoide bebosta oi age, tradition age. Te hodo ola sini dega gelode ei bap mai guri ecchon, adamme paralle gotton, ecche amar hudummor honokkan sanye oye, senotte ami siyot ongshogrohon guri. Don ole ami hobor no pei. Bhante une seret gurine hi hoide, seret seret gurine jadi jadi sutropat guri dilak. Bohudor hoito se sutropat hi hoi gelak siyan ami hobor no pelong. Sanye gurineyo bohut kisu iye oye noi na. Sanye gurineyo bohut kisu manjor, bohut jonor hi hoide monot pudung padang hoito roi jeye. Gome dale ami no bujilong, hobor no pelong. Ei guritte guritte ai. Te senotte siyan hintu sangadik amar hi hoide babi sinti guri gome dale ekkan ekkan guri amar niyom niti ani sini bujilonei dhormoan judi aro palon guri paride oi, gome dale judi janide oi, sekkene aro besi amattun se punyo sonchoy onei oi ami aro jadi guri mukti lab guri paribong sen gurinei mottun hub mane iye bichej gorong ar ki. Asole mui adit tarik no minei, gelle hille 29 tarik elode, agedi mo loge Korean ecchonne, taralloi ami hiju, hi hoide, ei flood relief dibattei Dharmapur sindi jiyede, se jaganot mui hille jei ecchong. Sidu jiyede ena bade bile bhantere sanattun ami hiju ayojon guribong bhante. Te delonge hi ayojon, sidu osto poriskar danor ayojon gocchon. Te siyot mui hiju hoda hoyong tarare, ekkena gurinei ar ki. Te eccheyo toma sidu ekkan se hodani hoito repeat gurim. Ami do ikkine mui hongotte bo gelle hille tarare. Ingrejidi ekkan hoda agede, born with golden spoon biline, golden spoon. Ekdom dhoni dhoni poribarot jonmo ona ar ki. Te hebode samechchano, sonar samechcho hebare para sanye gorot jonmo. Mane sangadik dhoni di ar ki siyen. Sanye di dhoni ole mane jonmo obode sittun duri suk santi age, noi na? Ami sanye babi do. Te jara nahi gorib gurinei jonmo obak hissu nei. Tara to jonmo obode sittun durinei hi oi? Durgoti arombo oi, hi hoide? Hoto songorso, duk kosto, tenga poije nei, ghor duor gome dale nei, senne noi na. Te mui Koreat jehetu dirghodin agong, mo nange ikkoi hi hoide boi ligibar se hoda, iyone ikkoi boi leger. Se sibe hoide bhante selunge, tumi do hoide ei mui je idu hodani je hoyong, idu enne enne mor hi hoide, enne gorot jonmo oye, enne enne ami refugee obosthat elong, amar sujoniyo obosta, lega pora sigode hoto kosto bisto, enne struggle elo, se hodani hone hoita hoide, ekkan gurinei gom dega gelode hi, tumi olode bile golden spoon lonei loi tumi jonmo no oleyo, tumi hi guri jonmo oyo? Tumi olode Buddho dhormor spoon lonei jonmo oyo. Siyen mane hi? Buddho bongso oi jonmo oye ami. Buddhor hi hoide? Buddhor jat oi jonmo oye. Sakya bongso biline no hoi na. Sakya bongso oi jonmo oye hinette Buddho gun bile opromeyo hoide na. Appamano Buddho, appamano Dhammo, appamano Sangho ei jani je hoide. Buddhor gun opromeyo, dhormor gun opromeyo, songhor gun opromeyo, se dide hoide. Se Buddhor je gun age, se gunani hi hoide, Ingrejidi hole mane immeasurable, ami babi sinti pore nai ebong ar ki, sedok sanye sanye gun age. Se gun lonei loi ami jonmo ole mane, hi hoide, ami golden spoon loi jonmo no oleyo, se gunan judi ami hi hoide ayotto guri pari de oi, sanye ole amar hi hoide hono simit nei. Simit nei gurinei amar hi hoide gunan pebong ami sirin. Se gune ami sugi oi paribong, se hoda ar ki. Siyan senotte Changma bilinei hole do Changma Sakya, sirin, Sakya bongsot ami jonmo oi. Senotte hotte ami gorib guri refugee oi sanye se hodani ke hobar noi ar. Obosta je gom noi sini hobar hoda noi ar. Ami olonge bar gorede hoda. Bar gorede hi nei je ami Sakya putro oi jonmo oye, Buddho bongso oi jonmo oye. Te Buddho bongso oi jonmo oye de, Buddho iye sastro ekkan kahini agede hi. Ikko bile sangadik gurinei hi hoide sreshti ar ki, ikko dinot hi hoide millionaire, billionaire, sangadik majon manuj ar ki. Te ta pobo olode sikke dikke indi undi gome dale, te hi hoide iye guri no pare. sikkedi ekkedi poripunno oi no pare. Te senottei ta pobore hi hoi muribar agedi ikko hi hoide hi hobo sibe? Muni mukto, muni mukto senne valuable jinis ar ki, sangadik dami jinis di jiye de. Se dami jinissan dinei te bhappe de hi ekdin bek kisu hi hoide mor soy sompotti judi te opobyay gore de oi, bek hei purai de oi, hintu jeredi judi te sibe, se muni muktobo judi pai de oi, sibe loi aro te baji thei paribo, hei paribo senne. Te hintu se muni muktobor judi hobor no pai de oi, hobor no pele, siber valuation judi hobor no pele, daman judi hobor no pele, jeredi bhikari oi theleyo hissu no olode. Te amiyo thik todrup. Ami judi hi hoide puro gurinei se Buddhor gunani, dhormor gunani, songho gunani judi ayotto guri pari de oi, mui do onyo hono jonore hi hoide udahoron no dinei, Tibetianunore udahoron dong, Tibetian. Tibetianune ecche hi hoide sara prithibit tara judi refugee oi obosta oi theleyo ar ki. Tara obostani olode average Indian obostattuno bohut poripunno obosta, bohut level-e, high level-e agon tara. Onyo jagat o sannye gurinei bohut high level-e agon. Te ami hi hoide tara sannye noi. Tara sannye noi. Hittei tara hingiri singiri high level-ot duri agon. Ecche do ama Changma do ikke bohut Buddho Goyat ba Tirtho Bhromonot jan. Sidu gele hare dege oi. Te Tibetianune je dhormo palon goranan seni sangadik dege oi. Lamba lamba salam dedon. Ei sutropat gotton. Ranga gurinei tara bhante dega jai. Hoto dhormoanore jinni jedak sat se dhormoanore prochar gorodon. Tara dhormoanore duri loi agon. Senottei tara idu dhormo sigibatte ikko ikko tara idu meditation master oi agon. Ikko ikko guru thakur oi agon gome dale. Te jara jidu jan sidu, se prithibit tara dhormoanore prochar guri agon. Te amaro hoito senne judi gori tuli pari de oi. Senottei iye, Dharmapurot gelle hille hongotte bo, ami do osto poriskar dan guri, tumi bujo do ni osto poriskar hi jinis? Hono jon no buji agon ni osto poriskar hi jinis? Ebade osto poriskar dan goro nahi? Bujo? Osto poriskar mane attoan jinis age siyot, noi na? Bhante une jini jini ottonto proyojon, osto poriskar. Se osto poriskaranire prottek songho dan honokkan iye onusthan ole dan gorode, noi na? Sen hitte dan gorode? Siyot hoi jaide jeredi hi hode? Onagote ehi bhikkhu bhavayo paccayo hotu, sani rin no hona tumi. Siyan olode hi? Ei je ikke bottomane mui je bibhinno harone, bibhinno obosthai mui je brahmacharya, mui je bhikkhu songhot je probojja jibon je palon guri no parongor, probojja jibon palon guri parong para, onagote bobissodeyo honodin mui bhikkhu oi parong para, brahmacharya palon guri parong para. Senne ekkan kamona gurinei, pratna gurinei ami osto poriskar dan guri do. Sen se osto poriskar olode ottonto bhikkhu songhoi bebohar gorede se jinissan. Ei je sul murebar, pani sagi hebar, suttum habor silebar, tarpor olode ei je ami bhat hoi di ai, siyong hebar, sabek, tarpor olode ei je sibor aro urede iyani ar ki, dress-ani, bhanter dress-ani. Esenotte sini dan gurile bile se punyor phole ami jahate poredi, poro jibonot bhikkhu songho oi nai, bhikkhu songho brahmacharya palon guribar sujukkan eje para, sini hoi dido. Te mui gelle hille hongotte, poro jonmo hiye dok. Ei jonmot to hobor pai, ei jonmot to ami hobor pei na. Judi hobor pei di oi, ei jonmot to oi pari ami. Oi pari ni no pari? Ei jonmot gurile hi oide siyan? Ahi dok hi poro onagote siyan. Sibe to bodoli dena dorkar ai. Ei jonmot to na, ikki. Ei jonmot oi sode. Hitte no pare si. Ei jonmot to oi pare. Amar do hi hoide, hiyongani do nole ikko adamot hiyong ikke diyan tinan seran pachan oi jalloi jare. No milon, hocche bajan. Dega olode sini hali dai do nole hiyongani. Bhikkhu songho yo nei. He? Sani ole no obo do. Te ami do jeredi hi hoide bhikkhu songhor obab to ikke bohut. Bhikkhu songho Arunachalot to mor hi hoide senior, mor levelor, mor junior, bohut hi hoide lega pora sikke bhikkhu songho dei dunge, bek habor sari jannoi ba iye tiye gurinei bibhinno karone. Te senotte continuous jodi ami ei tumi poredi osto poriskar dan no gocchore, siyan jodi no gurile oi. Ekkan ekkan hiyongot jodi hi hoide homedi 10-12 bhikkhu thana dorkar, 20 bo bhikkhu thana dorkar, jidukkun nahi amar hi hoide iye age. Upasok upasika age, idukkun population age. Ecche hoi hajar Changma age iyot. Sittun do homedi 1000 bhikkhu thana dorkar age. Te 1000 bhikkhu thele sara prithibit sore puri nei, tara dhormo prochar goronne oi. Ama tradition jodi bajei ragibar, hi hoide dhormoan bajei ragibar, indi Buddho dhormo nijo iye guribar siyan jodi guri thanne oi. Amar to hono mane iye thedo noi, oboron thedo noi, siyeni. Siyan to ekkan sangadik dangor hoda. Te muiyo hongotte ar ki. More hon hudukkune, jara nahi hobor pan, honna hobor pai, hudukkune lega pora gocche hobor pan, Koreat gele, hoto honna do, ikkunu hoyekjon jiyon do. Tenga hamei pare goi. Tenga hamei pare. Sidu ekdin ham gurile ekdino bedon, idu ek majo bedon hanye tenga pai do noi. Gom je silpo bidya jani do noi. Senotte tenga hameibar buddhiye do nole bhante more ekkan nejana siyeni honne. Hudukkune ai. More ekka visa dibe na do nole. Na, sanye do noi. Mui honge, judi bhikkhu songhot, judi probojja ole nai, bhikkhu ole, dhormo sigile, sigunore neje parong. Hamuri, hamuri unore neje no. Te nejeleyo, siyan to bekkunore bangi hoi dibar noi. Je je bangi hoi dinei icche tomare. Nejele maen, bile sara jibonan bhikkhu songho guri, iye, probojje brahmacharya palon guribo, tare do mui bani rai no parim. Bani rai parim nahi tare? Hi tala mari rai no parim do sibe. Te mui honge, je nahi mor jetta udde ikko jiye, tare honge 10 bojor. 10 bojor song tui hissu guri no paribi. Changma hoda uju gurinei, iye, ban moja phonot baninei lami monne bo, muiyo singiri laminei tore togei, hono ekkan gurinei. De gele. 10 bojor diyonge he hoide, somoyan. 10 bojor poredi to mone hoi ekka jiyan gotte sar. 10 bojor dhormo sik gome dale. 10 bojor he hoide, probojje jibon gome dale palon goro. Te ikke yo ai. Judi sanye, judi toma sidu yo posaba thane, Arunachalot to amar ekkan ebo song hoito jadi madi somossyan somadhan obo, hoito ami ebo passport gome dale mone mone gori bani no pari. Je je chesta gurile to para jai. Chesta gurile para jai. Sanye oi ekkan soseton one oi, iduo hiyong ani do. Aro je hono bibhinno dejot hiyong odo, iye, sikke dikke lobatte. Ar dui tenga hamabatte ole yo ai. 10 bojor tui hi hoide dojjo dhuri thang na. Se poredi tenga hama ja. Mui do no dhurim ar sekke. Sekkeyo judi 10 bojor thei thai judi tor dhormoan judi no somei de oi, tor roge roge hiye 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 de monot iye gurinei no somei de oi, sekke do mui hissu guribar nei. 10 bojor song judi thenei thei dhormoan palon gurinei bujinei buji, mui sara jibonan them, senne ole do bhalo age. Ar no ole yo tui sekkene ham gurile yo bohut tenga hamei paribi. Senne gurinei ole ele odon mui nejang mone, sirinei. Te se iriyo no odon ajkal, se irinei. Te notte hotte osto poriskar danor real meaning an tumi gome dale bujilo. Gome dale bujilo loi na hi obo? Onagote hi? Bottomane paribo de bottoman. Bottomane probojja tumi judi ode oi, tarpor hi hoide, tumi judi no ole se manuchan judi gome dale judi buji paro de oi, sale bana bana hi bo anana, bana bana bo dena, mileune oi paron bujile ni, ekkan hoda morottune banatte, bana morottune tena, mileune bittune oi pare bujile. Bile mui mile no oi no parim senne no. Hi hoide, bana bana hi hoide nadin pudinor doye meye heben, senne sinte no gurinei no guri. Hi hoide, judi gome dale gurinei ami judi dhormoan judi buji pari di oi, senne ole brahmacharya palon guribar se prarthana an hitte gore, mui tomare hong siyan olode, ami do ei jonmo jonmantor, senotte do icche dan guri ditte, punyo guri ditte. Ei jonmoan bana bana ses, se poredi hissu nei ar senne do noi. Ami hi hoide, ei jonmo jonmantorore bicches guri. Ek jonmo noi, jonmo jonmantor. Nitto hi hoide guri guri thebo de. Te senotte aro punorjonmo obo, se irini bicches guri nitto. Punorjonmo obo henitte bicches gurinei ei dan dokkine guri dibe, jahate moleyo gome suge santiye thei pare ora uri. Te se tradition an hoito amar agedi oi Tijjo Buddho somoyot sittun dhurinei, hi hoide, tarar ei, hi hoide, giyati, Bimbisar rajar giyati, Bimbisar rajar giyati ne je, hi hoide, norogot pocchon oi hon bo, preto oyon. Tara hi gurinei mukti pebak? Nitto Buddho, ei ek Buddhor kal ole, ei arokko Buddhor kal ole, sekke nitto Buddho uno idu approach onni tara. Podon iye one oi, prostut one oi, pratna goronne, hokkene amar mukti obo. Te tara honne, toma giyati ikko jeredi ei Siddhartho amolot, Siddhartho amolot hi obo? Gautam Buddho amolot hi obo? Bile raja obogi. Raja Bimbisar nange obogi. Sibe judi Buddhore siyong habai oi, bhikkhu songhore siyong habai oi, dan gore oi, sekke judi tomare onumodon guri dede, punyo onumodon guri dede, tumi sekke mukti pei jebagoi, sirinei hoi de sekke. Senottun hobor pei ami, purbo jonmo jonmo otte hoide, hi hoide, judi pap gurile norogot jan ba sanne hodokkani bicches age do amar. Punyo gurile hoide sorgot jan, sanne gurinei. Te hosto bisto pan noi. Te senotte siune jekke nahi Buddhore Bimbisar raja iye gocche, punyo onumodon guri diye, hi hoide, dan diye, bhikkhu songho dayine dai, siyong habeye. Hintu monot no udi bile te, patte ai, siyong hamine habi. Buddhore je dan gocche goi, songho dan je guri diye, te onumodon guri no de, preto iye one ta giyati utti unore nang. Sene bile reto gum je no pare, disturb guri don tara. Somonot dekkun hi. Te hi bebar, ikko jogodot Bhogoban Buddho jonmo oye, ta siccho somot hi hoide tarare pang guri anilungoi, dan dokkine guri dilung, hintu iyen hi olode aro gummo do gom ejje no aro. Te aro Buddho idu jene jei, pijer gurinei uri, te Buddho se kahinibo hoide. Te sittun durinei ami ei hi hoide, pretore uddesseyo ami pujo guri. Ei porolokgoto ole tara uddesseyo ami pujo guri di. Te iyan olode hi, ei ami do ei je dan guri, punyo onusthan guri, hokkon age? Accha. Ei je dan guri, hode hode bekkan. Dan guri punyo hamei. Ei amattun sroddha utponno oi, sroddha sohe ami dan guri, sil palei, dhyan bhabona sadhona guri. Obosso bohude no goron, bekkune guri pare no. Bohude no goron do. Sini hitte gora jai sede? Sadharon bhabe sele mane ami je hono jon, je hono jon, sokol prani oye, bana manuj noi. Ami ekkena uri oleyo aro sugot thedong, siyan kamona age amar. Siyan sei ami. Mui aro ekkena gome dale thedong, bajidong. Arekkena gome dale hedong. Mo goran arekkena dol odo. Mui arekkena dole habor subor udidong. Arekkena suk santi pedong. Changma hoda olode uju uju mui boide boide hebedong, sai degonne Changma hone. Boide boide hebele o, suge santi more. Siyan olode bana ami biline noi, manuj biline noi, je hono prani, je hono prani, je hono prani aro ekkena bajibar sai, muribar no san. Aro ekkena hi hoide suk santi thebar san, suge thebar san. Siyan oi agor, agor, agor sittun durinei suk santi thebar san. Te hi ole suk santi obo? Hi rinei suk oi aro? Hi rinei suk oi? Se suk santi pebar. Hi rinei aro hi hoide mongol oi? Se hodan hi hoide ei bisleson sori ecche noi na. Otte, otte, otte. Buddhore to tumi hobor podo Buddho. Buddhor hi hoide iyan hobor podo jonmo, te hingiri hudu jonmo oye, tar jiboniyan do ami hiju do hobor pei. Te bile rajputro oi jonmo oye. Ta baba nangan bile Suddhodon elo. Ei Mohamaya elo ta ma baba nangan. Kopilabostut elo, Lumbini bile jonmo oye. Sini bekkani bohude hobor podo. Bohude hobor podo sini. Arekkan hobor pele mane iye olode hi. Buddho, ami sanye, Buddho sanye ole mane mui judi Suddhodon rajar po odung, mui probojje lolung nahi, sen babi se ode tumi. Te no olakkun. Ami jeni babi dan ole, ini ole suk obo, ini ole santi obo. Mui arekkan gari, mui ole gari loi parle mor jibonan ekkore suk obo de. Sanye guri babi dan bohude. Mo goran gome dale bani pani parle, hi hoide mui ekkore suge santiye thei parim, gome gum jei parim. Sanye baba jai do, te mor suk obo. Mo bankot hi hoide tenga judi kuti tenga thele hobar nei aro. Hi hoide suge thei parim. Sanye babi bak obo. Te judi Buddhor life-an sele mane ami hi hobor pei? Tar bankot, besekke do bank no. Tar hi no elo, tar hi no elo. Do nale hudukkune mor, hudukkune do nangotte moron noi na. Hudukkune hoide iyette moron, hi hoide power, mor hi hoide shokti. More doraj, sir honne bek dale. More no doraj, mui honna hobor pai, sir honne bek. Sekke dinot to raja hole mane te hi manjore mare fele are raja. Te rajar putro ole mane hi, te raja obo to. Te shoktiyan hi, Padmanabh office guri. Ikke do Prime Minister-or nei sanye, shokti nei Prime Minister. Te manuj mare fele no pare. Ei tare mare fele hoi no pare te. Sekke dinot hoi pare. Rajar iyet judi porode oi, tumi dugot pole. Te goda bongsot naj guri di pare raja. Settoman power elo. Te tar hi hebar debar hi sinte elo ne nai, te rajar putro. Don ole ek dagi hon mui ikko dol mok pele hi hoide mo mokko loi mui suge santi obo mor huji obo. Dol nek pele suk santi. Ta mokko sekke loi de hi hor honi sekke. Ebade no pai senne mok. Iye, competition oye sekke. Competition ode te jinye de. Sedok dol elo ta mokko. Sedok dol elo. Tar por olode ta pobo, indi Rahul aje jonmo oye. Se sini bekkani elode, bekkani eneyo, tattun hobor piyede hi, iyeni loi suk santi noi. Iyeni loi suk santi do suk santi, siyen ek prokar suk santi. Asol suk santiyan noi. Asol suk santiyan obode hi, jekkene nahi hi hoide, mui ei bobo chokkorot, bobo chokkorottun jekkene nahi, bobo chokkor obo mone hoide ami. Bobo chokkorottun, ei songsarik bobo chokkorottun jekkene nahi mui mukto oi parim. Ei sekkete asol sukkan hi hoide upobhog guri parim. Siyan te hobor nei. Siyan hobor hoi nebe, bekkanir hono meaning nei ar sekke. Hono ortho nei ar. Mok, po, hi hoide rejjo, bap ma hissu asin do hi. Judi jonmo jonmantoro iye sele iye, ecche porolokgoto oyede bektibo, ama upasikabo, te hoito ek jonmot, hon jonmot te mor mayo oi pare, oi pare de. Mor hoito bono elo de, mor hoito jiyo elo, honokkan elo do de. Ami judi oi, aro ekkore duro duro duri babi sede, jonmo jonmantor guri ijeb guri sele nai. Te sei guri sele do bana mor ebarot je bap ma agon, mo sodor bap ma, mui jigun oi mui jonmo oyong. Sigune je bana mor bap ma obak, sigun do noi. Sokol prani bap ma on, siri sele nai. Sokol prani or mor hi hoide po saba on. Sokol prani hi hoide link age ekkan. Ek iyet noi, ek iyet. Hono dik diye. Ama Korea sidu do, se Korean Buddhism-ot iye guri bhante une hoidon nahi, ekdin bile Buddho hi hoide, hono phangot jeinei jei, Anando loi phiri ejer loi de, honotte bile podo pajarat hi hoide, mora manjor iye bo de, arbo, sirebor arbo dekke, dene de siyot bile, ekkore iye, hi hoide, juro one ami hi hoide siyan, silence gurinei guri tare respect der, Buddho idette bile, tara hodon. Siyan te Anando bile pijor icche, Anando bhante bile hittei dor, hittei sanye goror. Te Buddho bile hoide ibe omuk omuk jonmot mor ma elo. Sini nei bile hoide. Te senottei ami hi hoide purbo, purbo, purbo jonmo, jonmo, jonmantor bobo chokkoro sini bicchej guri nittei. Jekke song ami ei bobo chokkoro bidire agi, sekkene song hi obo? Ei dukkoanottun puro gurinei, puro, puro gurinei, hi hoide, puro gurinei mukti noi ong bile. Tumi do hobor po, hoito ikke boi agode hiju iye pire urette noi. Punani hiju pire uribo do noi ni? Osubide obo de. Patte patte boi ela do thik elo. Jekke gabur thelong sekke do, gabucche no honne mo, ami sekke mui uri uri bereyong honne mo se. Dol, dol elung sekke. Mui dekke gom elong. Jekke buro ole mane do hangel bire. Icche amar ikko bhante bile hangel bire ni te ino aro. Di nombor hangel bhante. Umile tara bhante bile. Te hoito amaro iyot hoito na hangel bire. Ei se jonmo, jora, byadhi, mittu. Aro hi tai siye? Don ole monor duk. Monor duk. Jonmo jora byadhir duk to noi. Aro monor dugo thai. Monor dukkani olode hi? Mui siyan hebar sang hei no parongor ba. Hebar sang no pangor. Guribar sang, guribar guri no parongor. Tare hoj no pang tale udon bojon gora pore. Tare hoj pang tale thei no parongor, sani. Se mile o dolai de mui tare dol loi no parongor. Guris. Mo mukkore dol no degongotte, jedot sabore tale. Hoito mone kore hoj no pangotte, jedot ei bejal. Bejal ole to je sabore, sari je no parongor. Sanye ekkan monor bejal thai de ai sini. Ei sini olode hi hoide ses noi. Ses noi hoi Buddho. Sini hokkene ses obo? Jekkene nirban prapto guri paribo. Ei nirban prapto guri parile bile, ei se bhobo chokro bo aide, jennai circle ai, circle-ottun nile male, ei guri guri thebo de. Ei se guranattun hi obo? Se pajara bari jabo ei se. Pajara bari jeinei jei, ekkore jiyot circle-ot no gurile obo, jonmo jonmantoro se bhobo chokrobottun mukti pei jabo, siyan olode nirban hoi. Se nirban pebatte ole mane hi gora puribo? Huttun dhurinei practice gora puribo, huttun dhurinei amar hi hi ham gora puribo, siyan ore hoyede monanottun dhurinei gora puribo, monanottun. Je hono ham goro tumi, je hono ham goro, se haman hokke pap kormo obo hobor poni. Monan harap ole siyan pap kormo oi jebo hoise. Je hono ham goro, monan judi poriskar oide oi, manjore bale ditte guribatte ole mane siyan hi obo? Hot penette guribatte ole mane siyan. Sroddhattun se haman judi utponno oide oi, sroddhattun, bhoktittun, hojpanattun, doye meyettun judi se siyan judi utponno oide oi, se sintiyan utponno one oi, se haman judi arambo oide oi, se haman gurile, hoj peye de sibe te haro jonore haibo oi na, no haibo oi de. Ei monan judi duj oide oi, monan judi duj oi, monan judi harap oi, harapottun judi arambo oide oi, harapottun arambo ole se haman monan harap oye nette, harap sinte gurinei, harap decision loye sibe. Siddhantoan harap oi jeyegoi. Hoda batta hi obo? Harap obo sede ta. Harap ole hi obo? Nijeyo duk obo, pororeyo duk dibo te. Se hamani loi hi obo? Ei dukko utponno oi jebo siyan. Sittun oi sini. Se dukko utponno ole mane hi obo? Bek hi hoide? Sibinei kormo, kormor pokko bipokko oyone. Harap odi, harap odi jeinei jei. Te mukti pade khotin age hoi. Ei se monare, monanore porisuddho guribatte ole mane hi obo? Siyan ole dhyan bhabona sadhona gora poribo. Dhyan bhabona sadhona guribatte ole mane hi obo? Icche tumi hono naj ganot gele, met bangot gele, siyot dhyan bhabona sadhona goro oi na? No guriba oi do. He? Jal mara gele sidu, siyot dhyan bhabona guriba oi na? No guriba oi. Hudu gele guriba oi? Sibe probojje, brahmacharya lole, sibe se sinni jebode. Tar hi hoide iye, direction an sinni jebode. Sroto hoide, srotaponno oi. Sinni srotot puribo hoide. Ei senotte hoide probojje, brahmacharya hoide si. Ei siyan guruttopurno age. Ei senotte indi undi no gurinei hi hoide probojje lona, brahmacharya palon gorana, bhikkhu sromon ona. Ami to hoito wrong idea age hudukkunottun. Ei, te honokkan oye de si, ta mukko bile rana oye te hi hotto a or, ei hi hot jok na. Senne honokkan oi pare na. Honokkan bile hei de no ar hi hot jok na, senne noi. Judi sottikare buji paro de oi, obosso bana bile bhante une dhormo palele dhormo obo, bhante une monani poriskar ole te monan poriskar oi, senne noi. Jara nahi hi hoide grihi, tarayo judi monani porisuddho goronne oi, tara monani judi hi hoide dol oide oi, tarayo judi sil palanne oi, tararo do se dhormoan obo, se punyoan obo. Tarayo judi bek asoktianittun, bek dussanittun judi se bhobo chokrobo hi hoide se chainan judi habibatte judi iye goronne oi, chesta goronne oi, judi upayan panne oi, tarayo do mukti obak, siyan do oi sotto. Hintu dega gelo de ei se bhobo chokrottun mukti pebatte, songsarik hi hoide durdosattun, dukkottun mukti pebatte ole main siyanore mukti pebatte ole se pottan honna degede, siyan degede, Buddho degede siyan. Ei senottei siyan hono jone degedi no pare. Settoman gurinei. Hoito ei pabode, pabode se, siyan bek dhormot hoi paron. Hintu siyanottun thik mote gome dale hirinei mukti pei paribo, siyanore gome dale hono dhormot degedi no pare. Hono dhormot degedi no pare. Senotte hoito onyo jone, hi hoide, ei sadharon manjore lub dibatte hi goron? Ei tomare era maje habe bang ejo, ebak. Buddho dhormo senne no gorode, senne no. Ei, senotte dhyan bhabona, ami to hoide, babi siyot ne tui, babi siyot, hi goror, hi hor, babi siyot mane hi, bhabona guri siyot nai. Ei bhabona hoide senotte. Ei senotte ajol jiyan nahi amar root cause hobo siyan. Siyanore judi gome dale sebatte sei de oi, tenga poije lagibo, hi hoide suk santi basic necessity hi hi hebar debar sini lagibo, sini to thik age. Hintu mul montro jibe, mul jiyan nahi problem age, siyanore siddhanto lobatte ole main hi gora poribo? Ei monanore porisuddho guribatte ole oi ultimately hi gora poribo? Probojje lo poribo, probojje lo. Pottan thik raga poribo, pottan honni jebo si. Se pottan olode pebode honni, jekke brahmacharya palon gora suru guribo sekkettun gurinei. Obosso brahmacharya palon gurile hudukko bhikkhu hoito dussil oi pare, siyan to dosra hoda, sibe tar bektigoto. Hintu main pottan olode brahmacharya palon gurile sekkene se pottanodi, se srotodi puribo de. Te na, srotagami, sotapatti, hi hoide, sokridagami, onagami, orhot sinine jannoti honne si. Se podot margo pholodi agonne honne sini. Ei sinore hi hoide onuttor punyo khetro, hi hoide bhikkhu songho. Ei sei ubayani agede ami to no guri guri ikkini. Hi hot nei, no nei, hono jon bhikkhu songho no iye. Sini ona dore, ei hudukkune honna hi hoide, 7 dinne sromon ole oi hiji duk hosto ani mukti obo parapang otte. Ile hi hamani no or thik mote, duk or, osuk odon gorot, he do honokkan no boler, ei sromon mani dong. Ije puri sai, siyano thik age. 7 dinotte mani dileyo, 7 dinne oleyo, se testan ole yo do, senotte oi, bohut kisu duk hada jai. Judi 7 dinotte oni oi, sen judi hada jai de oi duk hosto ani, sale, oi sinte guri sai, sale. Hi oi pare siyan, siyan. Asol duk hosto ani hadi batte oi na. O guri bole sani. Esenotte hongotte ami je ikkine do sara prithibit ei je kothin sibor dan guri je guri di ami, mui do hongotte at ei de sibor ani ei ai do, tomattun kothin sibor dan gora no pore do, ei di paro do tumi. Succhu do hindi paro do, ei kothin sibor dan gora no pore do amar. Sini hono iye relevant noi ar, hono dorkar nei kothin sibor dan. Ama sidu gorana. Te sittun mej dorkar nei ole, sittun mej dorkar oye de hi? Amar siyan tradition siyan, Changma jade duri rai pari ki, dege pari, prithibir hono jatit nei siyan. Hono Buddho jati do sittur guri nei, no paron. Ama sanye no paron. Ekdine sini guri di pare. Ami judi gome dale guri je bosoti oi de oi, gome judi recognize oi de oi, sorkare judi swikriti de de oi, ekdine hoito jeredi se sanye gom tradition judi bajei rai pari de oi, UNESCO recognized cultural iye pei jebong ami, heritage pei jebong. Sini hoito amar jeredi leader jara iyot hoito murubbi obo agon, tara sini sinte guri paribak jeredi. Sini gorana dorkar age, duri rana dorkar. Sini loi hi hoide manjore aro punyo hormo, punyo hamibatteyo ami hi hoide ujjumi tuli di pari, sroddha utponno guri pari. Sroddha utponno guri di pari nette sini ekkan ekkan je guruttopurno age do, je senotte. Ei hi holungoi. Prologgoto je Kanchon Mala mane hotte. Ranjan Mala. Ranjan Mala je prologgoto oye. Judi gome dale babi sedi oi, aro iye gurinei babi sele main, gobir guri babi sele main, prologgoto ona hon, moranan dangor hoda noi. Ek prokar olode sangadik dangor hoda. Arek prokar olode hi? Te ei se bhobo chokrogot guri guri age. Bana bana guri guri age. Amiyo si bana bana guri guri age. Mole je to mane iye oi siyan, siyan noi. Aro punorjonmo obo ta. Aro punorjonmo obo. Aro sindi guri guri thebo sanyo. Esenotte ei, hi hoide, ei jonmot to ami bhante joto hong na hono, ami to hono bhikkhu sromon oi no paribong, sindi hobak koi jai. Ami to hono nirbanot jebatte, nirbanot hi guribong goi ami se totto noi. Ikkine sotte hebar porane hor, siye he pele te suk obo moi. Gari ekkan lobar porane hor, siye hele te suk obo te. Goran gome dale tulibar porane hor, siyen olode suk obo te. Sen ekkan baba jai do. Sen ekkan bekkunor age siyan. Hingiri ole aro mo hettan dol obo, hingiri ole mo business-an dole solibo, hingiri ole mui aro promotion pem, hingiri ole mui aro hiju tenga hamem, hingiri ole mui aro hi hoide dole habor subor loi parim, ghor banei parim, gari hini parim, hi hoide senne ekkan iye hoide. Sini olode hi? Prokritir ekkan niyom age buji. Prokritir ekkan niyom hi? Hone hi kormo guribo se kormoanor phol oi sini. No gurile do no obo. Te sini gom phol, banye phol ole mane sini hokkene gome dale huto ola do digile noi. Bana bana se tele no obo de si. Si olode nije, nije gora pore de si. Sini judi bana bana se level-ot duri obatte oleyo, senne oleyo hi hoide gom suddho mone. Suddho mone judi ami dan sil guri de oi, sil palei de oi, dan guri de oi. Suddho mon mane hi hol, hi hor boni dan gorana. Suddho mone dan gorana olode, ami do bekkune babi dan gurile te bohut kisu punyo obo, aro mui majon om, se onire babi do. Aro mui bohut kisu lab guri parim. Asole hi oi hor boni? Opposite siyan olode opposite. Ulta oi di siyan. Senne monan ole main siyan ulta oi jebo siyan. Siyan hi oi? Bigari mono senne oi di siyan, bigari mon. Aro pebar, panan olode honna pebar sai. Bigari oi pebar sai. More hiju do, e anye. Monan bigari oi jai sekke. Aro pebar sai nai. Danan olode tyag gorana oi di siyan. Honna je nahi di pare. Honna di pare, majon noi di pare de. Jar age te di pare de. Mui dan guri parong ne, siyan, senne monan tha puribo. Mui judi di parong ne oi siyan, tiyak, okkore dilung ni si, se monan. Mui pebatte noi, siyan dilung ni ekkore. Dile mahe no obode si. Ekkan niyom agede siyan. Uguredi iye jennai honokkan gor jinis uguredi, honokkan jinis uguredi lui marinei iye de tuli dile siyan aro puribo idu. Sannye gurinei. Ei se danan olode hi hoide, monan poriskar obatte hoi. Ami bile hi guri pari? Amar honokkan jinis ami manjore di pari. Amar mottun dan agon, dan di parim, sol age, sol di parim. Hi hoide aro hi age? Ei soy sompotti age, bibhinno jinis, sini di pari. Te ajkal sini di pari no san, dan no goron, Buddho no. Sen bile sangadik sohoj dhormo iye di sele ai. Mui tenga poije dan dena, soy sompotti dan dena, siyan ole hissu ese no jai. Ebade di pare, mone hole di pare siyan ole. Mone no hole do hissu noi siyan. Mone hole di pare de siyan olode. Huban kotin, mo hi hoide, hoito srom dena, mo hiyer, ekkan mo sokko ekjonore dan dim, mo jibonan dan dim, siyan olode kotin oi. To mor ekjonor bile kidney-bo hi hoide harap oye, mo kidney-bo ekkana hueni dilung tore. Bile hi hoide, ekjonor bile rokto nei, mo roktoan dilung tore. Mor honokkan, mo hiyan soriran jibonan dede, siyan bile hiju kotin. Siyano je pare. Siyano je pare hoide. Siyano je judi monan judi thik gurile, siyano je di pare, de jai. Dibe kidney ai sittun ikko di pare, siyano judi guri pare. Main hodan olode hi? Arekjonore hi hoide gom sot goti, sot upodes dena. Te jahate gome dale gurinei jibon japon gore, monan porisuddho gore. Siyan judi guri di parli, siyan bile sobse hi hoide dangor siyan. Senotte jiyan nahi sobse hi hoide easy, amar hi hoide ami ei jinis potro ani dan dena. Siyan hoi, siyan easy jinissan, sohoj jinissan. Siyan hoide judi baji thai, siyan hissu no obo. Se dan guri no janile na. Siyan gotte hi lagibo? Bichchessan sangadik lagibo. Bichchessan ore dhormo di ole hi obode? Sroddha. Sroddha utponno obo. Sroddha hokke utponno obo? Mui se pholan dekkunge, hobor peyonge, sekke te sroddha utponno obo. Hodo. Senotte golle na utponno obo sroddha. Ei iyot suguri bagan degong, suguri gacchun lageyon, suguri heban. Bijile tenga pai. Tenga pele hi hoide onyo suge hei pare. Se, sekkene bekkune dega degi suguri bagan lageyon, sannye oye na. Te thik sannye guri dan gorana iyan olode thik sannye obo siye. Jara nahi hissu no goron, monan hissu iye noi, porisuddho noi, taratte phol no obo. Te jiyan nahi sobse sohoj siyan gorana, siyan olode dan. Ei danor siyan asoktiyan tyag gorana. Iyan je mor. Hittey siyan mor noi de actually. Siyan asoktiyan se mind-an judi create guri parile, sekkene automatically hi hoide, te monani dhoni oyede. Sannye gurinei guri hi hoide, gare gai, hi hoide, sannye ekkan poristiti arise oide, te dhoni obo sekke. Jibe nahi monan asoktiyan sej guri no pare, bhikari sannye oye, aro besi pebar sai, iye guribar sai, sibe hoito dhon ole ekdin bhikari oi pare, monanore se obosta di neje pare. Sannye oide. Te last-e je nahi holung, gyano sokkubo iye guri dena tare. Siyan olode dhormo dan, dhormo dan. Gyanore dan guri dena tare. Te siyan pebatte oleyo tomare umle holunge, ei aro hong, tomattun hi hoide, hiyongoi besi lutput guri tha puribo, bhikkhu sromon o puribo, brahmacharya palon gora puribo. Siyan sittur guri no parileyo, mui do Korea hiyongot hoi dongotte, ama hiyongot, hoito ei hai guri une hudukkune hobor pebak. At least di din ole, Christian iyot olode hoide se prottek saptahe jebar noi na. Roibare sannye agede. Musulmanune, ami do Musulman oye hobor pei don ole. Pach polla nomaj poriban, pach polla. Ekdin. Juddo ole goron ek dagi nomaj pore. Te amai maje di din hotte, maje di din. Ekdine dhormo punyo guribong, hiyongot jebong, bondona guribong goi. Palle do bej guri palle aro bhalo. Ar ekdine hi hoide social service guribong. Ei puri haje honna duot age nahi, adaman hi enne age nahi, hi guri pari, adamot uti hunni haje pari nahi, hunni sahajjo guri pari nahi, adamor hono social service gorana, somajotte dena, bei bondutte hi hoide itto hudumotte hai hure manjotte hiju service dena, social service gorana. Ar ekdin olode dhormo punyo, ekdin ole dhormo punyo palon gorana. Ei siyot do purnima din oi pare, ostomi oi pare, hono ekkan ole jen nahi do amar ekkan tradition age, osto sil london. Sannye gurinei hi hoide, bana bana buro buri un, bana bana buro buri unotte noi do siyan. Goda bekkune. Goda dekkune judi sanye judi ei dut iye gorode oi, toma Hiyonganot do bohut unnoti otte dekkong, hintu bohut kisu ham do bagi age. Tumiyo bohut kisu guri paro siyot jeinei. Bhante bor sekke hi oi hobor, bhante unor. Tumi do hode sroddhaban bhante dele, sil nitiban bhante dele amar hi oi? Aro bhokti jage, sroddha utponno oi. Te bhante unor hare dele jage? Jekke dayokkune gome dale gurinei bhante un hiyongor proti, dhormor proti interest lobak, ebak, palebak ki, guribak ki. Ei ettone sidu, o, se hiyongot tha jai de sidu. Bhante unore sanye lage. Tomar janye lage gom bhante, amaro gom dayok lage. Gom dayok nole siyot gom bhante hi di thebo? Esenotte tomattun se atmosphere an create gora poribo. Sanye guri create guri. Aro olode hi, jekkene hi sara jibon do ami hoide bhikkhu songho oi thei no pari. Thik age na? Saide hoito ek sapta obode ai do, oi, ek sapta guri. 3 din mano, 3 din, 3 din. Bile ek bojore ama hiyongot tinbar ba serbar ba jedok polla pari ami jidukkun agi 3 din hiyongot jeinei puro Brahmacharya palon guri oi. Jenai ajkal Bono Biharot iye dekkong ar ki, tara pach sojon hoijon ibe iye gotton. Dedon hotte noi na, iye, probojja iye. Sanye noi, ama hiyongot betokka, jidukkani hiyongot ai, ama hiyong. Bekkani ama hiyong. Siyot hi hoide, mile mane do osto sil palon guri paron, morottune hi hoide probojja, at least 3 din sini guri paron noi. Ar ek mas do ek polla ole hi hoide service dena oi dorkar. Hiyongot o, tar por hi hoide somajot o. Sanye ole bohut kisu ham, bohut kisu hi hoide ekkan, ek pudo ek pudo guri jar porette bo, ek pudo ek pudo guri bile iye gotte gotte hi hoide pebelang bai iye hoide bepore goi, sagor puroi punno oi. Sanye gurinei amar ekkan obbej gorana dorkar, sukormor, sunitir, jahate ekka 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 guri ode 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 poripunno onei oi, amar ekdin pelang bepore para. Bhotti oi jai oi para, sanye gurinei. Se obbejchan judi guri palle, ami hi hoide ecche prolokgoto byakti, tar por hoide jiyot nahi bekkun je eccho itto hudummo, ecche bhikkhu songho yo age, sanye gurinei guri, iyo jonmo do, nijeyo suk santi ebo, tar por hi hoide, hai hure jara jara agon, taratteyo hi hoide ami hiju onuprerona di pari para. Ekkan gom atmosphere create guri pare para. Sanye gurile te Mongol Sutro janye hoye protirup desh, protirup adam, protirup ekkan poribesh gore tuli paribo. Suk santi obo, mongol obo. Bekkunor suk santi ok, mongol ok. Iyot ses guri dilung, sadhu.